Daim kab toos movie tom ntej no tseem ua tau zoo li cas los thov zam txim. Ab, ua cas yus mus qiv npawg Tub Lis ces khaub ncaws los hnav cas yus zoo nraug luaj ne? Ob, xav hais tias yus coj mus ntxhua tsuag tsuag, yus muab rov qab xa mus rau npawg Tub Lis no, tab sis cas thaum los hnav zoo nraug thiab. Hluas nkauj nyiam yus ua luaj li. Ntshe txhob maj xa hos, cia hnav mus tham hluas nkauj ib ob hnub tso, mam li xa mus rau npawg Tub Lis hos. Tab sis hnub ntawd twb hais rau npawg Tub Lis tias kuv coj hnav mus ua si ib hnub yuav coj mus ntxhua yuav xa rov qab rau nws na. Aib, yuav cas ne yom? Kav liam mas, cia hnav ob peb hnub tso tham hluas nkauj tso mas, es nyaj nws yuav tsis maj hnav thiab. Yog hais tias nws ho maj hnav los hu xov tooj tuaj ces mam li xa mus mas, tsis tau maj ces yus hnav tham hluas nkauj ob peb hnub tso. Ob, xwb koj sav, ua li cas hnub no koj zoo nraug luaj na? Koj mus muab leej twg ces khaub ncaws hnav, cas koj yuav tsim nom luaj li na? Thaum koj nyob tom tsev koj hnav khaub ncaws es hnav phem phem thiab ne. Koj mus qiv leej twg ces khaub ncaws los hnav cas yuav zoo nraug thiab ntsis plaub hau rau nram qab koj thiab mas ub, khwm ib tug neeg muaj nyiaj tshaj yog. Yog koj lam muaj nyiaj koj mas ub, ntshe kuv haj cav nyiam koj thiab, kuv haj cav txaus caum koj, cav tham koj thiab xwb. Es koj mus muab leej twg ces khaub ncaws hnav na, cas koj yuav zoo nraug luaj li na? Kuv cim luag tsis tau koj xwb. Es koj tuaj mus dab tsi na? Ob, Nkauj Nyiaj, lam na, luag nws muaj khaub ncaws zoo ho, luag cia ua vaj ua tsev luag tsis hnav rau nej pom xwb hos. Luag tej khaub ncaws no hnav tawm rooj, mus taj laj, mus tham hluas nkauj, mus txhua qhov tseem ceeb luag mam thau los hnav xwb hos. Ces no ces yog kuv cev haib haib ntag lauj. Ces no mas tseem yog cev number two na, cev number three, number one hos. Ces no tseem yog cev tsis tshua zoo. Cev zoo mas kuv tseem cia tom tsev, hnub twg kuv rooj tshoob mas kuv mam muab los hnav os Nkauj Nyiaj os. Es kuv tuaj mus taj laj xwb, tuaj mus yuav nqaij coj mus tso tub yees noj ne, es thiaj li tuaj taj laj xwb thiaj hnav khaub ncaws zoo nraug no tuaj thiab. Ho yog, ho yog, kuv cav tsis nkag siab thiab os. Es koj niam muaj li hov hab na? Tej khaub ncaws tshiab khaub ncaws haib koj niam muaj thiab os. Xwb es koj niam muaj cov khaub ncaws haib li ntawd ntag, es koj twb hnav khaub hlab thiab hnav khaub ncaws rau hauv dig xwb ne. Es cas hnub no koj tias koj niam muaj ces number one, number two, number three thiab na? Ua cas kuv tsis paub li na. Wb twb nyob ua ke sib ze xwb na, cas txhua hnub kuv pom koj hnav khaub ncaws rau dig xwb mas. Es twb tsis pom koj muab tub yees sav, cas nim tias dag tias tuaj yuav nqaij mus tso tub yees thiab. Koj puas muaj tub yees mas? Kuv tseem hais li ntawd rau nws thiab, thiab Nkauj Nyiaj tseem paub tias kuv tsis muaj tub yees thiab ntag. Nws yeej tau tuaj kuv tsev sav, cas nws tsis paub ne? Lam na Nkauj Nyiaj, kuv muaj ho tub yees na, tub yees rau nqaij muaj lauj, muaj ib lub loj loj ho, loj tas zog ne, es koj thiaj tsis pom. Es koj twb tsis tau tuaj kuv tsev ne, ces koj kuj tsis tau pom kuv lub tub yees loj loj mus. Thiab kuv cov khaub ncaws haib no na, kuv mam muab cia rau kuv lub tub iav xwb na. Tsis muaj neeg paub tsis muaj neeg pom na. Yog tias kuv hnav tawm ua dog dig tsam muaj tub sab paub ces lawv lam tuaj pub kuv lawm, ces kuv thiaj li zais zoo mas tej hnub kuv thiaj li zoo caij zoo nyoog xwb mas kuv thiaj hnav os Nkauj Nyiaj os. Es yog hais tias tsis zoo caij tsis zoo nyoog ces kuv hnav tej dog dig ua neeg txom nyem xwb os. Ob, los xwb, es koj ntshai tsam tub sab tuaj poob koj es koj thiaj li hnav dog dig xwb puas yog? Ces zoo kawg mas, yog li na, tsuav muaj li ntawd xwb no mas. Es kuv maj thiab ces kuv yuav mus lawm, es muaj dab tsi los Ib chim koj los tom tsev kuv mam tuaj saib koj, es yuav nqaij ntau los ua ib chim kuv tuaj saib koj es ua nqaij wb noj na. Aub, niag xis no ntshe nplob xwb hos, nplob tiag tiam sis no. Luag twb pom nws vaj tsev tsis muaj dab tsi na, es nplob hais tias muaj tub yees thiab muaj khaub ncaws haib haib, ib txwm thaum me thaum loj no twb tsis pom hais ib ce khaub ncaws tshiab li los. Ces nws hais tias tej khaub ncaws ntawd mas nws cia ua tub iav, nws muaj tub yees loj loj, rau nqaij tsis tag. Ub, niag xis no nplob tshaj xis no. Tub, koj muab kuv lub tsho es xam kaus es kuv muab rau koj hnav na, es mus noj tshoob hnub ib na, es koj muab tso twg na? Muab rau kuv yuav hnav, kuv yuav pais koom hlob lawv rooj plig lauj. Hnub no lawv ua plig no kom kuv mus koom lawv na, es seb koj muab tso twg ces mus muab los kuv hnav es kuv yuav pais koom hlob lawv, tsam hlob lawv tos tos kuv lawm. Txiv, es hnub ib koj muab kuv hnav mas, tab sis hnub ntawd kuv los txog ces kuv ib niag phooj ywg nws hais tias zoo zoo nkauj ces nws xav sim no ces muab nws sim ces nws cia hais tias nws yuav hnav mus tham nkauj ib hnub es nws mam xa tuaj na. Tab sis nws hnav mus tau ob peb hnub no tsis pom nws xa tuaj li txiv. Es xyov nws tsis pom nws xa tuaj li, xyov nws muab coj mus ua cas txiv. Cia kuv mam li hu xov tooj mus noog los yog mam li mus nqa rau koj es txiv. Ub, los tej tsho ntawd tsho tawm rooj xwb no me tub, es koj tseem muab rau lwm tus qhev mus hnav ua si thiab. Ub, kuv tsuas muab rau koj hnav mus koom ib pliag ntawd xwb na, es koj tseem muab qiv rau lwm tus lawm thiab es kuv yuav hnav dab tsi? Kuv tshuav kiag cev ntawd yog cev kuv nyiam nyiam xwb hos. Yeej muaj lwm cev thiab tab sis mas kuv xav hnav cev ntawd na, es koj tseem muab rau lawv thiab es yuav ua cas no? Kuv twb yuav mus tam sim no ne, es koj yuav ua cas mus nrhiav rau kuv na? Es koj tus phooj ywg nyob qhov twg os? Koj ua cas mus nqa rau kuv hnav lawm? Txiv, nyob deb deb, koj lam hnav ib ce mas, es tag kis tej ntawd kuv mam li mus nqa, mam mus nqa rau koj es koj siab ntev, koj mus hnav ib ce tshiab es kuv mam li mus nqa rau koj es koj mus ces mus pem hlob ces mus hnav li koj pais thiab mas txiv. Txhob hnav zoo nraug tsam ib pliag ces niam paub niam cem os, tsam tau niam yau thiab ces niam muab koj hlais caj dab ces kuv tsis pab koj na txiv. Me tub, tsuas yog qhov koj es kuv thiaj yuav hnav cev zoo nraug haib ntawd ntag los mas. Mus pem hlob lawm na, muaj ob peb tug qub pob kws lwj thiab na, tsam lawv pom ces lawv tias cas yuav hnav phem luaj no. Yuav tsum hnav cev zoo nraug ntawd mas mus mas tej qub pob kws lwj pom mas lawv thiaj ua kuv xim thaum ub cas yus tsis yuav nws, ntshe tsam no yus neej twb zoo lawm no ho me tub. Kav liam mas, yog koj muab qiv rau lawv ces tag kis koj mus tsij mus nqa los na. Txhob cia nyob tom lawv tsam pliag lawv muab hnav ua ntuag tag ces thaum ntawd ces tag dawb li ho. Ces khaub ncaws tias kuv yuav kim kim lawm, kuv yuav 500 dollar diam ho. Kuv khuv xim kuv caug thawv na, nyuam qhuav muab thau rau koj hnav yog zaum ob xwb na. Es koj sim muab qiv rau lawv coj mus hnav thiab pliag lawv tsis txuag lawv muab ua ntuag tag ne yuav ua cas no. Li mas txiv, tag kis kuv mam mus nqa, mam mus nqa rau koj, koj mam li coj mus cia, koj thiaj tau hnav. Tsam pliag lawv muab ua ntuag tag thiab ces tag kis kuv mam mus nqa. Ub, npawg Xwm no nqa mus tsis xa tuaj li, twb tias coj mus hnav kiag ces coj mus ntxhua xa tuaj rau kuv no. Nyuam qhuav tau ob nyuag hnub no, peb nyuag hnub no, txiv los noog kuv tsis paub teb tas li. Ub, tom npawg Xwm no xuaj dhau, twb tias nqa mus xa tuaj tsis xa tuaj li, tsis tau mus nqa thiab cas zaum mas tsis qiv rau ne. Ub, thaub, cas hnub no koj zoo nraug luaj yaj? Ub, koj hnav cev khaub ncaws haib kawg os, koj mus qiv ib tug cev khaub ncaws los hnav na. Koj tseem mus dab tsi os npawg Xwm? Ub, npawg Xais, koj hais dab tsi li koj na? Cev khaub ncaws no kuv cev ho, kuv cev kuv yeej hnav tas li ne, koj tsis pom xwb. Ces no ces kuv yeej ib txwm hnav yog koj tsis pom xwb os. Ub los ces koj cev los? Zoo kawg mas, tsis tau pom koj hnav li thiaj hais noog koj li ntawd xwb os, thov zam txim thiab thaub. Nim koj tseem mus dab tsi na? Cas koj tuaj txog no na los? Hnub no tsis muaj dab tsi thiab, tsuas yog tias lawv ua ib rooj tshoob pem kuv tseem tuaj mus koom lawv xwb, es kuv thiaj tuaj txog no xwb, tuaj mus koom nrog lawv noj nqaij na thaub. Es koj mus dab tsi los thiab na? Koj puas nquag thiab? Nquag ces kuj nrog kuv mus noj nqaij pem lawv. Ua los koj tuaj mus noj nqaij pem lawv los? Zoo kawg mas na. Ces koj tsij pab kuv tsis khoom thiab, kuv tseem yuav pais puag tim ib tug npawg tid, kuv tseem mus nrog nws tham ob peb lo lus thiab. Es kuv tsis khoom, koj mus koj, lwm zaus kuv mam nrog koj pais npawg. Ua los zoo siab na, yog koj tsis pais los tsis ua cas mas, es lwm zaus no wb mam li mus ua ke mas na. Ua cas xov tooj no nrov ne, leej twg hu kuv thiab? Alo, kuv yog npawg Xwm mas. Ua, koj lub tsho, kuv twb npaj yuav xa tuaj rau koj mas, tab sis kuv hauj lwm ntau thiaj tseem tsis tau xa tuaj xwb os npawg Tub Lis. Es yog kuv khoom no kuv mam xa tuaj rau koj. Ntawd mas npawg Xwm, yog li ntawd ces tag kis tej los yog koj khoom ces koj xa tuaj rau kuv na, es kuv muaj chaw yuav hnav pais na, es koj khoom ces koj nqa tuaj rau kuv. Xa tuaj, koj tsis xa tuaj ces tag kis kuv tsis muaj khaub ncaws hnav mus koom lawv lauj. Es tag kis tej ces koj xa tuaj lawm. Li ntawd mas npawg Tub Lis, tag kis tej ntawd kuv mam xa tuaj rau koj. Twb yog ob hnub no hauj lwm ntau ntau thiaj tsis tau xa tuaj rau koj xwb. Es tag kis tej ntawd ces kuv mam li nqa tuaj rau koj es koj thiaj li khaub ncaws hnav. Es kuv twb nqa los tau ob peb hnub no es twb tsis tau xa tuaj rau koj, ntshe koj twb maj maj os. Es thov txim ntau na npawg Tub Lis. Es muaj li cas los tag kis tej ntawd kuv mam nqa tuaj rau koj, es sib ntsib li ntawd. Npawg, ua cas tsis muab tuaj thiab tiag? Luag twb hais lus txhua tag na, tsis muab xov tooj tuaj khwb lawm, ntshai tsam luag hais tshaj lawm. Tom npawg no, cas xuaj luaj ne, luag tseem yuav hais ntxiv los ho nws tsis muab tuaj lawm. Cas luag hais lus tau tag na, tsis muab xov tooj khwb ua ntej maj tshaj luag thiab lauj. Ub, yus luag xiam thaj yus na, yuav tsum ncaj thaum es npawg Xais nrog kuv nyob ntawd ntshe kuv xiam thaj tas li. Cov niam hais tias kuv cev thiab kuv tsis mus noj nqaij pem lawv thiab, ub, yus luag xiam thaj yus. Ntshe tag kis tau xa rau lawv, tsam pliag ces ua ua ces lawv paub yus lub qe ub txaj muag. Tag kis ntshe tau xa khaub ncaws rau npawg Tub Lis lawm na.